Itu Mas Ras, dia tunggu di mana? Habis. Oi, Natalano. Tô no grau. Para, para, eu tô olhando para as portas. Andei! Oi! Ada di sebelah lagi, yang saya adalah pesawat kore. Baik, ini Paul. Buat yang saya jahit waktu kami kamu. Buka. Itu masrah. Dia tunggu di mana? Tadi. Ah. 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 Ah.